la tos constante, la resequedad en la garganta y la congestión en el pecho resultan muy agotadoras y no te dejan descansar bien. La medicina tradicional de nuestra región aprovecha la potente acción expectorante y antiséptica del eucalipto, combinado con las propiedades balsámicas del llantén. Para preparar esta infusión, hierve una taza de agua. Apaga el fuego y añade 2 hojas de eucalipto bien lavadas, junto con una cucharada de llantén seco. Tapa y deja reposar durante 8 minutos antes de colar. Tomar esta infusión tibia, endulzada con un poco de miel pura antes de dormir, ayuda a expulsar la mucosidad acumulada, calmar el reflejo de la tos y despejar las vías respiratorias. Para respirar con tranquilidad,